sahibul aqidah, yakni aqidatul awam. Maka bolehlah bagi seseorang itu melihatnya bahwa beliau juga adalah sebagai seorang manusia yang bisa datang kepada beliau sifat-sifat kemanusiaan sebagaimana umumnya, wal amrod, dan sakit. Bahkan Nabi itu bisa sakit, tapi sakitnya itu tidak akan mengurangi keadaan diri beliau maupun menjadikan orang menjauh daripada beliau. Jadi sebagaimana kita hidup sehari-hari, Nabi Muhammad SAW itu juga seperti kita, basar. Fa inna biha abhasu fihi lil makna ziyadatan lil iman. Pembahasan ini masuk dalam kategori menambahkan iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Fa inna rukuddin, ruknuddin, au arkanuddin disebut juga dengan rukun agama itu 3 perkara. Fal awal fiha al iman, wasani al islam, wasalis al ihsan. Walil mana fi haja bahsun lihajal masail. Maka bagian-bagian ini dari 3 rukun itu termasuk bagian daripada iman kepada Allah Subhanahu wa taala, iman kepada para nabi, atau disebut dengan rukun iman. Panukulu piha liqauli lil imam li Syed. Saya akan membacakan hari ini perkataan daripada Syekh Said Al-Habib, Syekh Said Al-Habib Muhammad Alwi Al-Maliki Al-Hasani, Hujjatul Islam. Beliau adalah Hujjatul Islam lil mazhabi ahlu sunnah wal jamaah, yang kira-kira tahun 2004-2005 meninggal dunia, wafat beliau. Beliau menjadi rujukan orang-orang Indonesia, guru-guru agama di Indonesia sewaktu beliau hidup. Beliau selalu merupakan tempat orang bertanya. Beliau seorang guru besar di Makkatul Mukarramah yang hidup di sana meneruskan perjuangan ayahnya, seorang mufti juga di Makkah Al-Mukarramah, mufti bagi ahlu sunnah wal jamaah. Nah, ini sangat menarik ya. Beliau banyak sekali mengarang kitab-kitab tentang berbagai hal, termasuk di dalamnya adalah masalah-masalah akidah. Nah, kita akan melihat bagaimana sifat Nabi SAW pi makna maqamil makhluk, tentang makom kedudukan makhluk ya. Nabi sebagai makhluk Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana kita lil basyariyah. Karena mungkin ada sedikit anggapan kita-kita yang terlalu mengenal dengan Nabi Muhammad kadang-kadang dianggap orang berlebih-lebihan, memuji-muji Nabi berlebih-lebihan. Bolehkah seseorang itu memuji-muji Nabi sallallahu alaihi wasallam? Wa kaifa fiha li ma'rifati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fa inna haja abasu fiha bal fiha lil imani au ziyadatan fiha lil iman. Padahal mengenal Nabi Muhammad, memperdalam, mengkaji, memahami beliau lebih dalam kepada beliau, itu justru di bagian agama kita adalah menambah keimanan kita kepada atau apa yang ada di dalam agama kita. Wa naqisum fiha lil iman la ya'rifu li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maka berkuranglah iman seseorang. Dikatakan iman seseorang itu berkurang adalah seserasi berkurangnya pengetahuan ma'rifahnya kepada siapa sesungguhnya junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma huwa sallallahu alaihi wasallam. Fa innana na'taqida annahu sallallahu alaihi wasallam basyariyatun. Maka adapun sesungguhnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka itu adalah keimanan kita. Jadi adanya Nabi Muhammad itu adalah keimanan kita, jangan dikurangi, tidak boleh dicela beliau. Jadi tidak boleh kita mencela beliau atau mengkerdilkan makna kebesaran pada diri beliau yang diberikan Allah Subhanahu wa taala. Maka itu menjadi etikat kita.
yajuzu alaihi ma yajuzu ala ghairihi minal bashari min husulil a'radi wal amradil lati la tudhibun naqsi wa tafkir kama qala sahibul aqidah, yakni aqidatul awam. Maka bolehlah bagi seseorang itu melihatnya bahwa beliau juga adalah sebagai seorang manusia yang bisa datang kepada beliau sifat-sifat kemanusiaan sebagaimana umumnya, wal amrod, dan sakit. Bahkan Nabi itu bisa sakit, tapi sakitnya itu tidak akan mengurangi keadaan diri beliau maupun menjadikan orang menjauh daripada beliau. Jadi sebagaimana kita hidup sehari-hari, Nabi Muhammad SAW itu juga seperti kita basarnya. Tetapi jangan juga melihat seolah-olah sama seperti kita persis. Tidak, keimanan kita tidak sekedar itu. Keimanan kita kepada beliau itu adalah Allah mengangkat derajat beliau. Nanti sebagaimana firman Tuhan ya. Sebagaimana berkata pengarang, kata beliau, Sahibul Aqidatul Awam, pengarang kitab Aqidatul Awam, wajaijum bihaqqihim min arad bighairi naqsin ka qafifil marad. Kalau Ustadz Medan bagus bacaannya tadi ya. Maka bolehlah bagi mereka itu punya hak, bagi para nabi-nabi itu adanya sifat-sifat yang mendatang atau sifat-sifat kemanusiaan pada diri mereka yang memiliki kekurangan-kekurangan atau kerendahan-kerendahan ya, seperti sakit itu tapi tidak mengurangi keutamaan pada diri seorang nabi. Wa annahu sallallahu alaihi wasallam abdun la yamliku li nafsihi darran wala naf'an. Maka sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah seorang nabi, tidak memiliki sesuatu kemampuan pada dirinya bisa memberikan mudarat maupun memberikan manfaat, wala mautan wala hayat. Beliau tidak memiliki kematian sehingga tidak bisa menentukan kematiannya, tidak memiliki hidup kecuali diberikan kehidupan oleh Allah Subhanahu wa taala, illa masya Allah, kecuali kehendak Allah Subhanahu wa taala. Faqul min qauli fiha qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa masya Allah walau kuntu a'lamul ghaiba lastaksartu minal khairi wa ma masaniya su in ana illa nazirun wa basirun liqaumi yu'minun. Surah Al-A'raf ayat 188. Katakanlah, kata Allah di dalam Al-Quran, wahai Muhammad, aku tidak memiliki kuasa li nafsi bagi diriku, naf'an wala daran, memberikan manfaat, wala daran maupun memberi mudarat, kata illa masya Allah, kecuali atas kehendak Allah. Walau kuntu, katakan Muhammad, walau kuntu a'lamul ghaibah, andaikan aku tahu mengetahui tentang kegaiban hal ini, lastaksartu minal khairi, maka pastilah aku yang paling banyak kebaikannya. Wa ma masaniya su, dan paling pasti bisa menghindarkan keburukan-keburukan pada diriku. Contoh keburukan yang pernah datang kepada beliau kan banyak. Diuji waktu perang Uhud, ya kan, perang Uhud kalah. Itu kan suatu hal yang sangat berat bagi seorang nabi. Misal lagi kematian anak beliau tidak dapat menghindarkan. Pada saat perang sedang situasi memanas, anak beliau Zainab meninggal, sampai semua anak-anak beliau meninggal, ya kan, kecuali Fatimatu Az-Zahra. Jadi bayangkan, di sini adakah orang tua yang anaknya duluan meninggal dunia, bagaimana sakit pedihnya, ya kan? Beliau itu hampir semua anak beliau itu meninggal, kecuali satu orang, Fatimatu Az-Zahra, yang belakangan 3 bulan setelah beliau wafat baru meninggal Fatimah. Ini luar biasa ujian ini kepada diri beliau. Subhanallah. Jadi kalau kita mengenal Nabi ini, makin mengenal, timbul mahabbah kita. Lau anna fiha limanami li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an anta ta'rifu fiha